Tuam sij txheeb tsaub tom qaab ntsuag, cov nyob tom ntej, tom tej thuam tsaub lawm tom qaab tub dlaab, tom cuab saib pum. Tuam sij xyaab saib, tuam sij txheeb dlej ntsuag mib. Nim tha tau tuam sij nyoj dlej nyoj tau tuab neeg ntau tuab saib pum. Nas npawg txawm no no mas nyob hav ntawd yom, txheeb dlej ntawd zoo tshaj qeej tau rau mej, peb hoob pas peb has mej tsi hnov yom, txheeb dlej zoo pum puag tom ntawd zoo paub rau, puag tom qab zoo pum mas tsi hnov yom. Nyob hav ntawd mej cov tag kis peb cov muaj khwv mej tsi twb mej tuaj ne, mej thooj kab ntawd zam dlej mi quab mas. Mej saib tau nim thav lus tsaub sab ntsaum mej los mej. Tab sis tau tsev rau yawm txhab paj.